a 200 femmes dans ton monastère, et la plupart ont au fond du cœur des blessures profondes. Elles te les ont fait toucher, et elles ont coloré ta pensée virginale des gouttes de leur sang. Elles ont vécu, n'est-ce pas? Et elles t'ont montré avec horreur la route de leur vie. Tu t'es signé devant leurs cicatrices, comme devant les plaies de Jésus. Elles t'ont fait une place dans leur procession lugubre, et tu te serres contre ces corps décharnés avec une crainte religieuse lorsque tu vois passer un homme. Es-tu sûr que si l'homme qui passe était celui qui les a trompés, celui pour qui elles pleurent et elles souffrent, celui qu'elles maudissent en priant Dieu? Es-tu sûr qu'en le voyant, elles ne briseraient pas leur chaîne pour courir à leur malheur passé et pour presser leur poitrine sanglante sur le poignard qui les a meurtris? Oh mon enfant, sais-tu les rêves de ces femmes qui te disent de ne pas rêver? Sais-tu elles non et mieux quand les sanglots qui sortent de leurs lèvres font trembler leur qu'on leur présente? Elles qui s'assoient près de toi avec leur tête branlante pour verser dans ton oreille leur vieillesse flétrie. Elles qui sonnent dans les ruines de ta jeunesse le tocsin de leur désespoir et qui font sentir à ton sang vermeil la fraîcheur de leur tombe. Sais-tu qui elles sont? Vous me faites peur. La colère vous prend aussi. Sais-tu ce que c'est que des nonnes, malheureuses filles? Elles qui te représentent l'amour des hommes comme un mensonge. Savent-elles qu'il y a pire encore, le mensonge et l'amour divin? Savent-elles que c'est un crime qu'elles font, de venir chuchoter à une vierge des paroles de femme? Ah, comme elles t'ont fait la leçon. Comme j'avais prévu tout cela quand tu t'es arrêté devant le portrait de notre vieille tante. Tu voulais partir sans me serrer la main. Tu ne voulais revoir ni ce bois, ni cette pauvre petite fontaine qui nous regarde tout en âme. Tu reniais les jours de ton enfance et le masque de plâtre que les nonnes t'ont plaqué sur le joue me refusait un baiser de frère. Et ton cœur abattu, il a oublié sa leçon, lui qui ne sait pas lire. Tu es revenu t'asseoir sur l'herbe où nous voilà. Eh bien, Camille, ces femmes ont bien parlé. Elles t'ont mise dans le vrai chemin. Il pourra m'en coûter le bonheur de ma vie. Mais dis-leur cela de ma part. Le sien n'est pas pour elles. Ni pour moi, n'est-ce pas? Adieu, Camille. Retourne à ton couvent. Et lorsqu'on te fera de ces récits hideux qui t'ont empoisonné, réponds ce que je vais te dire. Tous les hommes sont menteurs, inconstants, faux, bavards, hypocrites, orgueilleux et lâches, méprisables et sensuels. Toutes les femmes sont perfides, artificieuses, vaniteuses, curieuses et dépravées. Le monde les connaît goût sans fond, où les phoques les plus informes rampent et se tordent sur des montagnes de fange. Mais il y a au monde une chose sainte et sublime. C'est l'union de deux de ces êtres si imparfaits et si affreux. On est souvent trompé en amour, souvent blessé et souvent malheureux. Mais on aime. Quand on est sur le bord de sa tombe, on se retourne pour regarder en arrière et on se dit, j'ai souffert souvent, je me suis trompé quelquefois, mais j'ai aimé. C'est moi qui ai vécu, et non pas un être factice créé par mon orgueil et mon ennui. L'histoire a dit quand? Insensé que nous sommes, nous nous aimons. Quel songe avons-nous fait, Camille? Quelles vaines paroles, quelle misérable folie ont passé comme un vent funeste entre nous deux. Lequel de nous a voulu tromper l'autre? Hélas, cette vie est elle-même un si pénible rêve. Pourquoi encore y mêler les nôtres? Oh mon Dieu, le bonheur est une perle si rare dans cet océan d'ici-bas. Tu nous l'avais donné, pêcheurs célestes. Tu l'avais tiré pour nous des profondeurs
trésor de l'abîme, cet inestimable joyau, et nous, comme des enfants insensés que nous sommes, nous en avons fait un jouet. Le vert sentier qui nous a menés l'un vers l'autre avait une pente si douce qu'il était entouré de buissons si fleuris, il se perdait dans un si tranquille horizon. Il a bien fallu que la vanité, le bavardage et la colère vinssent jeter le rocher informe sur cette route céleste qui nous aurait conduits à trois dans un baiser. Il a bien fallu que nous nous fissions du mal, car nous sommes des hommes. Oh, insensés, nous nous aimons. Nous nous aimons. Fais-moi sentir sur ton cœur palpitant. Le Dieu qui nous regarde ne s'en offensera pas. Il veut bien que je t'aime. Il y a 15 ans qu'il le sait. Jeune créature, tu es à moi. La voix de ma sœur de lait. Comment va-t-elle ici? Je l'avais laissée dans l'escalier. Il faut donc que m'ait suivi sans que je m'en sois aperçu. Lente dans la galerie. C'est de là qu'on a crié. Je sais ce que j'éprouve. Il me semble que mes mains sont couvertes de sang. Il nous a sans doute épiés. Allons lui porter secours. Tout cela est cruel. Non, je n'entrerai pas. Ce sang-froid mortel qui me paralyse. Vas-y, Camille, et tâche de la ramener. Je vous en supplie, mon Dieu. Ne faites pas de moi un meurtrier. Vous voyez ce qui se passe? Nous sommes deux enfants insensés et nous avons joué avec la vie et la mort. Mais notre cœur est pur. Tué par Rosette, Dieu juste. Je lui trouverai un mari. Je reparerai ma faute. Elle est jeune. Elle sera riche, elle sera heureuse. Ne faites pas cela, oh Dieu. Vous pouvez bénir encore 4 de vos enfants. Eh bien, Camille, qu'y a-t-il? Elle est morte. Adieu, Père